Ano? Anya? Ay, lain din ni ano, lain ni Red Horse, San Miguel. Adik tugay ano naman nagkikilyo ang kikilyo mo? Pantropiko? Sige, ay. Mahiwagang salamin. Alagadaga ding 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 ding. Cempong leng. Yaligadi. Ano? Grabe man an kurag etek. Neng. Kada. Malayas kita. Naglalaway na kalala. Naglalaway na. Anya. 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 Alam mo na pangalan mo? Ala. Ay. Anya. Anya. Sino si Anya? Anya, alam mo na ang pangalan mo. Awin mo mapapil. Hoy! Hoy! Sige na, tama.